Chapter 8. The conic sections and three-dimensional spaces. There are different types and curves occurring in nature. So, kalau kita lihat dekat dalam dunia ni, terdapat pelbagai bentuk. Beberapa curves yang kita boleh lihat adalah seperti bentuk bulatan, contohnya pada roda ataupun pada coin, duit shilling. Seperti roda ni, ia berbentuk bulatan. Dan sesetengahnya pula berbentuk seperti elips. Elips contohnya orbit bumi. Kemudian kita ada curves yang dinamakan sebagai parabola. Parabola contohnya lengkung yang dihasilkan apabila kita membaling sebiji bola. Parabola juga kita boleh lihat pada satellite dish. Okay, kita lihat bentuknya parabola. Lagi satu bentuk namanya ialah hyperbola. Contoh seperti cooling tower. Kita lihat cooling tower. Ini adalah bentuk hyperbola. All the curves mentioned above come under a common category called conics. Bentuk-bentuk yang kita sebutkan tadi seperti circle, ellipse, parabola, hyperbola, semua tu dinamakan sebagai conics. Ia berada di bawah satu kategori iaitu conics. Conic stands for conic section. As the name suggests, conic sections mean taking cross-section of a cone, specifically double right circular cone. Maksudnya kita mengambil cross-section bagi suatu cone. Cone tu namanya ialah double right circular cone. When a plane intersects the shape, we obtain different curves. In how many ways can a plane intersect the shape here? Kita akan lihat contoh di bawah. Depending on the angle at which the plane intersects the cone, we get different curves. Conics are curves that are created by the intersection of a plane and a right circular cone. Seperti yang kita cakap tadi, curves conic terhasil apabila berlaku pemotongan ataupun intersection of a plane and right circular cone. Ini adalah bentuk right circular cone. Okay? Dan ini adalah plane. Contohnya, kalau plane ni, kita potong cone tu horizontally. Kita akan dapat bentuk circle. Okay? Apabila plane ni condong sedikit dan memotong cone tu, kita akan dapat bentuk ellipse. Apabila kita condongkan lagi plane tu, kita akan dapat bentuk parabola. Parabola begini, bentuk semacam U. Manakala jika plane itu betul-betul vertical, maksudnya kita potong begini, kita akan dapat bentuk hyperbola. Okay, kita lihat hyperbola. 8.1 The parabola. Kita akan lihat bentuk yang pertama. Yang kita akan bincangkan di sini adalah bentuk parabola. Parabolic curve has a specific property that makes it a parabola. Why the dish satellite or the mirror in the torch is parabolic in shape? Okay, curve parabola ni ada beberapa sifat yang tersendiri, dan sifat itu yang menjadikan ia sebagai parabola. Kita lihat contohnya satellite, dish satellite. Okay, kita lihat bentuknya, piring ni berbentuk parabola. Okay, begitu juga mirror pada lampu suluh. Okay, kita lihat bentuknya ialah parabola. Kenapa? In the case of the dish satellite, due to the parabolic shape, all the incoming signals falling on the dish are reflected towards a single point. Okay, ini adalah receiver kan, dia akan menerima signal. This is where the receiver is placed, so the parabolic shape helps in concentrating all the incoming signals at a single point. Okay, bila signal ni kena pada piring ni, dia akan concentrate pada satu titik.
Such a point for parabola is called its focus. Titik ini adalah titik fokus. Every parabola has a focus point and this is what makes a parabola so useful. Kita gambarkan signal tu, arah signal tu datang dari depan. Okay? Dan bila dia kena pada permukaan satelit ni, dia akan dipantulkan kepada satu titik. Dari semua arah, dia akan dipantulkan pada satu titik yang sama. Dan titik itu dinamakan sebagai focus point. Sebab tu, satelit dish ni berbentuk parabola. In the case of a torch, a bulb is placed at the focus of the parabolic mirror. Okay, kita lihat. Dalam lampu suluh, bulb ni atau mentol ni, sebenarnya ia berada pada focus point. We know that the light emitted by the bulb spreads in all direction. Okay, kita tahu kalau mentol biasa ni dia akan mengeluarkan cahaya pada semua arah. But due to the parabolic mirror, the light emitted in this direction is reflected in the forward direction. Tapi oleh kerana bentuk pada lampu suluh ini adalah parabola, cahaya yang dihasilkan akan terpantul di permukaan parabola dan akhirnya cahaya itu adalah dalam arah yang ke depan. Arah dia ke depan semua. So sebab tu kita gunakan lampu suluh untuk melihat objek di hadapan kita. Dalam kedua-dua kes, ada special point, ada titik yang special dinamakan sebagai focus. A focus point of a parabola is similar to the center point of a circle. Focus point dalam parabola lebih kurang sama dengan titik tengah bagi sebuah circle. As in the case of circle, a parabola is actually defined using its focus point. A parabola is defined as the locus of a point that moves so that it is always equidistant from a given line, the directrix, and a given point, the focus. Ia mengatakan bahawa parabola itu adalah titik-titik yang bergerak dan ia mempunyai jarak yang sama daripada satu garisan, directrix, dan juga satu titik point, the focus. The line through the focus that is perpendicular to the directrix is the axis of symmetry of the parabola. Garisan yang melalui titik fokus, di mana ia perpendicular ni adalah sudut 90 darjah, dengan directrix, line itu adalah dinamakan sebagai axis of symmetry. The midway between the focus and directrix is the vertex. Vertex ni terletak di antara focus dan juga directrix. Ia berada di tengah-tengah antara focus dan directrix. Focus, the fixed point of a parabola. Seperti yang kita sebut tadi, focus adalah titik. Titik tu tetap. Okay, bagi satu parabola hanya ada satu titik fokus. Directrix, the fixed line of a parabola. Directrix pula adalah satu garisan yang tetap bagi satu parabola. Setiap parabola ada directrix yang tersendiri. Axis of symmetry, the line that goes through the focus and is perpendicular to the directrix. Axis of symmetry adalah satu garisan yang melalui titik fokus dan serenjang dengan directrix. Kemudian, vertex. Vertex, the point of intersection of the axis of symmetry and the parabola. Parabola adalah set of points in a plane which are equidistant from point F and L in the plane. Lihat, ini adalah parabola. Ini adalah titik fokus dan ini adalah garisan directrix. Parabola mempunyai set of points di mana kita lihat contoh titik P1 ini adalah dalam curve parabola.
kita lihat ia mempunyai jarak yang sama dengan fokus dan jarak yang sama dengan directrix. Manakala P2 adalah titik lain, begitu juga sifatnya ia mempunyai jarak yang sama, equidistance, dari fokus dan juga directrix. Jadi setiap titik ni, contohnya titik di sini, ia mempunyai jarak yang sama dari directrix dan juga fokus. So, sets of points ini mempunyai jarak yang sama dari titik fokus dan juga directrix. Kita lihat gambar rajah yang pertama, bentuk parabola, fokus di sini dan directrix L. Manakala garisan yang melalui titik fokus dan serenjang dengan directrix dinamakan sebagai axis of symmetry. Jika bentuk parabola begini, titik fokusnya di sini, manakala directrix berada di bawah. Vertex adalah titik tengah antara fokus dan directrix. Dan axis of symmetry berada di sini, di mana ia melalui titik fokus.